Беҙ бөгөн Зәйнәбишева исемен йөрөткән 140-нчы гимназияла. Әйҙәгеҙ улар менән яҡындан танышайыҡ. Зәйнәбишева исемендәге 140-нчы башҡорт гимназияһында тормош көрләй. Юниор лигаһында уларҙың ағас-аға КВН командаһы беренсе урын яуланы. Команда егеттәре һаман да үҙҙәренең кубогына һаҡланып бөтә алмай. Шулай уҡ яңылыҡтарға килгәндә, бөгөнгө көндә уҡыу йортонда тел биҫтәһе тип аталған шәп конкурс та бара. Ә тағы ла уҡыусылар нимә менән шөғөлләнә икән? Үҙҙәрен тыңлап үтәйек. Мин буш ваҡытымда музыка мәктәбенә йөрөйөм һәм вокалға йөрөйөм, китап уҡыйым, төшөрәм. Киләсәктә Рәсәй Федерацияның президенты булырға уйлайым. Мин Зәйнәбишеваның мәктәбенә йөрөйөм, шуға ла ошо әҫәрҙәрҙе уҡыным. Мәктәптән музыкальный мәктәпкә йөрөймөн, скрипкала уйнаймын. Скрипкала Раиса Законовна мине уҡыта. Мин күп көйҙәр уйнаймын. Мин исемем Айрат, мин йөзөмгә йөрөйөм һәм шахматҡа йөрөйөм. Шахматҡа йөрөгәс, мин математиканы ныҡ шәп беләм. Мин йөрөйөм бассейнға, театральная студия һәм легкая атлетика. Киләсәктә мин спортсмен булам. Был уҡыу йортондағы хәл-әхүәлдәрҙе белдек. Ә һеҙҙә ниндәй еңелектәр бар? Төшөрөп ебәрегеҙ. Розалина Уратгилдина, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.